mayambu ahan namaktada warina chonggi maikhetigi ikok nona taramna uksari hojik tabidasi aikoina pujarakpa warida nanaw mitlang warigi tare suba tangka taruk suba tangka adugi losilakka matamdani nandogi mamagi lalak masaladuda turaga lehuba makhoi nipalase mi mapan suba sakmanaba mi mi yausilakpasina maram maraga hojikti makhoi singase lambi ngauduna kai kaduna chenarabani khara amana migi inkol phawbu yawre khara amana yana khalu khara sengkibi yawre aduga turen maikete su chentarkibi yawi turen maikete chentarkibi singasini khudong thinaba yamna waningai masak oribse asomdasu milangase nandoda karimata hairamdana mahakse kariguma khara khanglurage magi lila hawrurage haduna mahak yamni yangna lakhibani turen maikete chentarkibi singase turen ising yaida amadi khangchong chong thai aduga hekta mathong muram khangdana masi koilaw lawi pangkapta kabe aduga henna sathiri bise ahan mukta landa hori bise ngasai sakchap manaba haibok sari banu pani duni adusu turen maigari chenthara ko masu yawrabani mahakti isingi adom chongthaba du ti yawbanate mahangna manglai riba adugi maigai romdasu mahakse adum chenmani mana chenna matamasida maga sakchap manaba saktamadasu adumok mahaki matung inaraki talaki ngasai makhoi turela somda chenthara matamadi makhoi mini humase chenthaminak adabu amasu kadong pudom leina kibna haiba khangnadre naitom tongan tongan tanrabani hojiki sakchap manaba ani sini nung khara wangna pai khaliba masigi machi mur mamada pakat pade helaba nupa se ngak tang nga thargale ish karino itawsing haduna magi mai thong se koile leiduni yelapani mana yelakpada manaksada sukana amata leitre aduga mana kauriba sida pakum piraknabasu mi amata leite hanjin nakoi kadai leibano ai kibana kaino matore nakoi kadai de leibano haduna mahangna khonjel se tanik adum kawi adubu khumlaktabadagi magi maithong ase tamna nungmuru masidagi leithokduni yenglubani hek leithokluba matam masida nungadugi marum asom nakanda maga sakchap manab saktamasi mahaksu lumlaglerami mani yengthokluba matam masida amadusu kiru paktharaga yenglai masigi matam masida hojiki nupa se amuke hena kiduna khanglaw lawduna ko chen ba hore nupa aduna chen bu khuding tunguda adumak tanabadi sunglep lepte tunghanadi karimati yengde adubu lawduna magi thawai asi hingjana bidamakte nupa sina chele asomna kana turelonda chongthakibu nupa aduna kamdori turena sida chongthabu matam sida maksu wakhanna karina yalabu ningduna isingaduda pangchongni chongjabani kona thangda karimati yalakpanate mak waban henbadagi lerai amada masa singa thaduna makhong sin ising tingnaga lagasu lalasnu net kasin nelasnu chaga araspu charsnu ai ngamdre ai nakhona pama tawro asumna tawduna lerai mapala sida mase nga thaduna yamna wana khanglibani asomda sakchap manabunu pase lawduna chelakpasina hojiki lerai mapala sida leidibasiga amukhana thengnare magi mana asid masu tuchilaklare ngaktang awaba khangduna sorma pi kanna hoduna lerai mapa nga tharamunu pase amaduna tusilak matam asid makse khanbek khangna oimaw lawi machu amukana turami makhoi ani se thengnaba matam sida amuk nangoire haduna ani se haraumina amuksu konai adubu makoina sumna kolingai matam asida makoina kiba khalingai matam asida hek lerai adugi mapan makta inang ising aduda songthaduna amasu ai kije haduna tawruk leirare ani duna yenga matamda ngasai nupa amaduna koliba amanupa aduga sakchap manubsina ising asida masu duma tawruk leirame masidagi kanano habsu khangmngamdre kiba khangduna konarambani ase khangtha thadoknakre aduga lerai asig mathalomda kakhanaba hunarakhi adubu ani asigi makhong ase ising manungda leiribani ani asigi makhong si satpa ngamkhidre thanganaba honaba matam asida makhong sidi yanmadona tawkhre masidagi ani ase kanna lawi ima haduna hekta makhoi masa se kanjanabagi damakta makhong ase phukatnaba honai adubu ngamdre asumna ngamdaduna makhong sida pairaga ising lomda sum chingthabagi mataw motorko matam asidani yamna ngaklaba sathirba mong mataw amkhak mikup asida tholai kari mong mataw na harba matam asida khanguduna ani adugi makhong adu yalamado khangtha thadokre ani ase khangtha thadokku matam asida lerai manthak asida makhoigi masa asina hakjilli
ꯍꯛꯆꯤꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯤꯡꯊꯈꯤꯕ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯣ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅꯒ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯇꯨꯡꯂꯣꯝꯗꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯨꯝ ꯀꯤꯠꯀꯤ ꯅꯝꯅꯕꯒꯨꯝ ꯖꯥꯝ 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 ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯔꯨꯕꯁꯨ ꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯞꯇꯪꯗꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯅ ꯖꯥꯝ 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 ꯅꯝꯊꯕꯒꯤ ꯅꯝꯅꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯐꯥꯔꯞ ꯇꯧꯔꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯌꯦꯡꯂꯣꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯤꯅꯠ 4-5ꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯠ ꯅꯟꯅꯕꯅꯤ ꯖꯥꯝ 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 ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯃꯤꯠꯂꯪꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯩꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯅꯦꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯦꯠꯂꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯠꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯕꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯦꯠꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯌꯥ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯧ ꯂꯪꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯎꯐꯨꯟ ꯑꯣꯟꯕꯗꯧꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯋꯥꯔ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯂꯩꯄꯟꯗ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗ ꯈꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯟꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯗꯕ ꯏꯃꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯂꯩꯇꯨꯝ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯃꯁꯤꯁꯨ ꯀꯨꯏꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯝꯅꯕꯗꯧꯅ ꯀꯤꯠ ꯅꯝꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯇꯞ ꯍꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯆꯦꯛꯄꯜ ꯃꯌꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯏ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯏ ꯃꯤꯂꯪ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯉꯥꯜ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯝꯅꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯍꯧꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯂꯪꯒ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯗꯅꯈꯤ ꯐꯖꯅ ꯅꯝꯅꯈꯤ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯉꯝꯂꯦ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯉꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯜꯂꯒ ꯏꯌꯥ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯧ ꯂꯪꯂꯕꯗꯤ ꯋꯥꯒꯦꯇꯅꯤ ꯇꯨꯝꯒꯦꯇꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯗꯨꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯤꯔꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯎꯐꯨꯟ ꯑꯣꯟꯕꯒꯨꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯜꯂꯕ ꯃꯍꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ 7-9 ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯤꯅ ꯊꯥꯔꯛꯈꯤꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯂꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯝꯅꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯂꯤꯈꯣꯝꯅ ꯁꯥꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯊꯝꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯩꯔꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯁꯤꯡꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯁꯤꯡ ꯃꯌꯣꯝꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕ ꯆꯩꯊꯦꯛꯅꯗꯤ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯁꯤꯗ ꯏ ꯇꯩꯅ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ 7-9 ꯃꯤꯇꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯩꯊꯦꯛꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯁꯤꯡꯅ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯂꯥꯕꯩ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯄꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ ꯌꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯊꯥꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯃꯗꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯪꯐꯝ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯕꯩ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯌꯥ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ? ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯥꯛꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ, ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕ ꯃꯤꯇꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯗꯣꯝ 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 ꯇꯨꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯃ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯕꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ, ꯍꯦꯟꯅꯁꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯁꯔꯨ ꯁꯌꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯍꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯧꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯄꯪꯊꯩꯗ ꯊꯩꯗꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ, ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯄꯤꯛ ꯄꯤꯛꯂꯕ, ꯏꯅꯦꯝ ꯅꯦꯝꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯃꯈꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯕꯩꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯉꯥꯟꯕ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯕ ꯁꯛꯇꯝꯅꯤ, ꯁꯛꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯪ ꯂꯪ, ꯃꯈꯨꯠꯇꯤ ꯄꯥꯟꯗꯦ, ꯃꯈꯣꯡꯇ ꯃꯈꯣꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗꯗꯤ ꯂꯥꯕꯩꯁꯦ ꯉꯛꯄꯣꯏ ꯀꯤꯕꯣꯏ ꯍꯦ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯁꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯂꯥꯕꯩꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯄꯗ, ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯣꯏ꯫ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯕ, ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯔꯧ ꯂꯪꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯃ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯃꯛꯇꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯁꯦ ꯅꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦ, ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯤꯔꯣꯟ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏꯅꯣ? ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯃꯛꯇꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯍꯥꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯎꯕꯗ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩ ꯑꯁꯦ, ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯁꯔꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯃꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯂꯪꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯁꯦ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯂꯗꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯂꯪ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕꯗ ꯃꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯅ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯉꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯪ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯨꯝꯕ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗꯅ ꯖ꯭ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯅꯤꯡꯗ ꯅꯤꯡꯈꯥꯏꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯥꯕꯩ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯣꯟꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯔꯪ ꯂꯪꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯛꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯇꯧ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯨꯛ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯕꯩ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯏ, ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨꯕ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯥꯕꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯇꯥꯔꯔꯦ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯉꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯜꯂꯣ, ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯅꯕ, ꯅꯍꯥꯛꯀ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯂꯝꯕꯥ ꯄꯥꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ, ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯣꯟꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ
milang yama thuna magi saktam masi mong ma tawkre ingan nga no makai akoi bisi koi pai pai kre amai bala be se yam ngakna kari ma tawno haduna ngaktuna masi yengi adabu ngaktangi matungdadi amai bala be se chaina pharuduna yamna kanna lauraki mana lauribsa tay matanate amai bala baigi makhut nama amadi makhong nama milang na mafam masimaktada thudek lammi makhong makut adu thudek patanatana magi makok magi masa taisu tap tana awaba pirame adubu mahakbu hatpiramde aduga kodima singachi wahalam laba magi mafam adubu kochai charam laba tungda milang na harame nahaki chaina aduna pharba matamda aingonda lamba panana amukhana lako ai nanga lanthingna ai ngairamge asumna haram laga milang ase mafam asi thatotuna chakhibani masigi chaina sina maram moraga makhut nama teklaba makhong nama teklaba masa pumba yadraba amai ba labe se chaina khangduna yamna wan khanglaga lehowe hojiti milang amukhuna lakre aduka amuksu nandogi mamagi mane sikiba achigi akoi basidachu mahana ngakting lami makata na kari toropado kari thokuna haduna mana yengnibani adu hojiti karimata tawdre karimata laitre masidagi wakal nungaiba milang asi amukhanna nandogi yumasi akoibda lakre aduga mahagna mangol kachilamada tuminna potharaga laikirame nandodi nungalamdai gi matam masida mahak mikap tholakrabani mahakse tumba yaba nate among bisilakani wakal simon man khangani mamgi yumado mina hainariba ngangnani bise aigi milangi matengdagi aina kariguma kharadi pangthokningi hayeng hek nonganbaga aiga maga chakani aduga mafumachiki akoibase koyeng yengduna phatraba asiguma phatrabagi maru horapasing ase aina mutatana honagani ase aina mutattaba yaroi aina masi tawdaba yaroi haduna nandogi wakhanda yama nungaitaba wakhalase adumak phawrari nandona asumna khalliba mana phawriba singase milangna mangol kachi lamra tumlaga mana potharaga leiba matam asida milangi masadadi loina phawi loina khangi milangna khalli is tawrisi yengane aina losilaba thaba ase mana asomna matomda khalaga leini khallu asumna milang magi honabidu tori nong alakle nong hek ngalakpaga mama khoi tumningai matam asida nandona harami ima ai mamagi yumdani thabakara lehowi horen imadi khara thengan la u haram laga nando se magi milang adu kaukre aduga nando la ame yamna nganna khongthang ase yang thangduna mahak saganda milang ase tonghalduna nandona lakpani asumna mahangna mamagi mimsi yorkumatamadi mama khoi yumgi missing ase amata phawba tumma hunaramdre sumangde leptuna mama haduni yamna nganna nandona hudolami korami nandogi khonjel adu tarabada mama khoi imungi missing ase thonghangduna ri thorai mamaduna nando yamna nganna karigino hore loila su yabadu haduna hai nandona mama ai ngarang numidang se tum sungya yade ngarang numidang di thudokpa kaisum tawdabra haduna nandona hai mamaduna ngarang di karimata tawda male lekai gi makhoi mi tare nipal amasu ahing lekpani makhoi sung haktang kuire minute manga tarag mangda ekoi challe haram lega makhoi chana khiba haduna mamaduna tam'i nandona aidi thawai wabana ngarang kai ginu khara tawe habduda aidi leifam khangdabana laklibani haduna hai mamana madu mi na panghai hainaba oira maleda kaisum tawda maleda haduna mamaduna hari hojiki mamaduna wari saba mana panna matamda minute manga tarag mamangda ahing lekpa singaduna aikoi challe mama haram laga chanaki hariba wari singado khudimak milang silliba ngaktani milangi mahigi matengna makhoina somdagi lambi da lakna mamadu manakna tahalibani nandogi wakhalase icham chamhankre ngaktangi matungdadi makhoigi yum asida thaba ingkhang mateng pangna batei mi kiyam su lakre aduga yamna naklibadi ngarangi matamda ahing lekhiba makhoi teret nipalado makhoigi wakhalda kari thodok thokibano kari ukibana habado amata phawba ngasi nongal kamatam asida nikhing nakhide kari mata khangkide makhoigi akiba khudi musing ase milangi mahigi matengna loina thamairami loina manghalami makhoisu ayuki matam asida thaba ingkhang mateng pangnanaba thaba ingkhang yawnara makhoisu puna lakhi matawa sumna milangi kathokpa magi mahigi matengna mamagi mane aduna matama lai sanaramba khoidawa sanaramba fattaba thabak kaya amatoramba tarbasu amaiba labaina magi mathakta laman kumnanaba mana fattaba lalong kaya amsilak pasing ase mana punna ngakthokki
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯕꯩꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯉꯝꯍꯩꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯅꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒꯤꯅꯤ ꯅꯟꯗꯣꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯥꯛꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯃꯑꯣꯡ ꯇꯥꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯇꯝꯅ ꯈꯣꯠꯅꯕ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯇꯧꯈꯤꯗꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯣꯔꯥꯠ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯀꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯃꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯪ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯀꯨꯝꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯤꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯪꯎꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯤꯂꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯕꯩꯅ ꯑꯁꯣꯝꯅ ꯇꯦꯛꯂꯕꯁꯨ ꯇꯦꯛꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯗꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯩꯅ ꯐꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯣ ꯍꯦ ꯖꯤꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯂꯕꯩꯅꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯦ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯗꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯊꯤ ꯐꯣꯡꯕ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦ ꯃꯤꯂꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯟꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯊꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯟꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯈꯛꯅ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯍꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯟꯗꯣꯅꯁꯨ ꯁꯦꯟꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯂꯪꯅꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯁꯤꯜꯂꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯆꯍꯤ 3-4 ꯍꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯅ ꯆꯍꯤ 6 ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯥꯕꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯋꯥꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯊꯛꯁꯤ ꯈꯥꯁꯤ ꯕꯦꯕꯥꯔ ꯑꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯤꯔꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯥꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯈꯤꯕꯗ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯀꯜꯂꯕꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯍꯤꯡꯂꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅꯔꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕ ꯇꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯁꯦꯛꯁꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄꯤꯇꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯄꯤꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯀꯨꯝꯁꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯎꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯟꯗꯣꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯣꯛꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯟꯗꯣ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯤꯂꯪ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯒꯤꯁꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯒꯗꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯟꯗꯣꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯈꯔ ꯏꯃꯥꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯊꯤꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯁꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯅꯒꯗꯕꯁꯨ ꯁꯥꯇ꯭ꯔ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯊꯜꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡꯅꯤ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯅꯟꯗꯣꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯐꯖꯅ ꯊꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯇꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯣꯕꯣꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯣꯔꯤꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯕꯣꯛꯁꯤ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯡꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯅꯤ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯉꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯣꯔꯅꯤꯡ ꯁꯦꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯅꯟꯗꯣ ꯍꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯪꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯗꯁꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯅ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤꯁꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯣꯖా ꯑꯃ ꯆꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯩꯔꯦꯡ ꯊꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯗꯣ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯛꯏ ꯊꯤꯅꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣ ꯀꯧꯔꯛꯑꯅꯤ ꯉꯥꯛꯇꯪ ꯉꯥꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯣꯖꯥꯗꯣ ꯆꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯁꯦꯛꯁꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯃꯤꯂꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯋꯥꯔꯗꯦꯟ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯤ
warden aduna magi machanupi siju school asida tammi sumila khoi school class manai matam masida magi machanupi se sahi amani saireng thibi matam masida adum second tai makok tade aduna hanamukti ngachigi khudong chaba silaudana mahangna angang singi bo halna khandana magi machasina amuktang makok tarabadi khanbadagi sumilagi mingse mana lauthoktabani mana kaukhidabani maming palam lista babu ming kaklaga saireng thibi yahan khidabani asumna junior section gi oina saireng thibagi matam masilo singkirami sumila se magi ming lauthoroktaba magi ming garaktaba matam masida mabunu nushiduna magsi pangkapta kablai mana adumna kaplaga leibudu uba matam masida magi class manaba mamanabi singna mabu munamani yengi ngaktingi matungda oja amalai aduga oja aduna kedore sumila haduna mabu themi thema matam masida mabu saireng thiandi haduna masi kaplakpani masidagi oja aduna mabu thembiraga atop oja sing adugi manakta pusilami aduga harami oja ngangsi saireng thiba yaudi haine magi ming lauthorokte haduna kaplaga leini mamang jida sumana makok tabani adu handaki lauthoktrisu kamain tawbano haduna hai manaksida makhoigi warden nupi du leiribani masidagi oja sing ataina magi lisedo yaubra haduna jingami adubu saireng thibagi listu da magchi yaromde masi palamde masidagi oja sing ataina su amanu hari kainoni oja asigi saireng thibagi lisidi mamangda makhoina school lak matamda hanana class dagi adum kawraga semkibani numitu da mabu lakidabra natraga ming panbada yaramdribsibu karam tawbano ne hadun hai oja amna nungaitana as kamai tawni makhoi mungi misunga sidi amata phawba lakta male masidi angang kina yumna chakhriba matungda hayeng warong naba nungaina daba habado tholoidrane hadun hai kasum toroida nausumila ngasi yaudраbasu matungda lila macha dharma macha isai ju mayam jawridana masida nang phadana tawko hadunati makhoi oja singduna themi sumila se kapna manga adu hairaga asom phan matayamna tumina phamlaga lekhirami masigi matam masida warden adu oja amagi yauri ngasai oja adu ingi tawi warden adu lona chalai warden adu hairari karim tawreba pigliba angang ne karim thairoi se ado masigi wase hairakanu ko nangai gatani manarise khangarise haduna oja adu ko warden adu ga lona manaraga thaba se tawkhibani mingdi panmani makhoina ming adu kakhibani minute manga taragi matungdadi nandog mama se masu lehoribanina masu lowlai angang asina phan matai amada asom kachilamada tuminna phamlag leiriba atai singna harau tayam leiriba masu nupi du uba matam asida mabok tu changi aduga hai sumila nanaw sumila kedorage bobok laktabgi sauribra haduna mana themi aduba angang ase non tharaga leiriba magi mathung changalaka matam asida mama ase mapini pungcho chotlamle masugi mittagi taraba psi u matam sida thawai yama chami pite thoi aduga hayu kanana kedoge hayu nangi bu katamu haduna hai sumilana kabla tami makhoina ibu saireng thiandriba haduna hari masidagi masugi nungai tabud uba matam sida changkhili adu oja sing du hai karina torisibo angang sing sai ayuktagi saireng thibagini haduna harauna chakhibani aduga saireng thiandi harabsu kamai tawbano haduna wa hai masida sumilagi mabok aduba thiamlibani haduna kainoni angangsi mamangda school la kama tamda makhoigi saireng thigdaba misingse ming panmani adubu madi school la khidabra natraga ming panmadi yaw khidabra kaino matawre maduda ming pal hodaba singdudi ngasi saireng thibada yawdi hadun haire nando mama aduni yamna saun karinone ekhoigi isu sidi nongmata school lepuchu yawde aduga chahi khudingina adum ming panduna saireng thibusi yawbani makoksu taribani handaki ming pandripsi karigino adubu ming pal hodaba tarabasu nakhoina phajana haraga nang thiodabadi thiu habadi yadabra hadun hai masidagi ngasai warden adugi mateng panglibo oja aduna thema no sadana kainoni ima warobi ganuse makha tabada lila macha drama macha isai program bayam leiri masidona to hanbiro ngasigi dillo sulorabani na nungai trese ekhoi gi su kitang yengbiro khol hai adubu mama si yam nungaramde makhoi ga marai yenaba ngangnabati pamani adubu yenadre masu se themdana mana mayum tana purakki yum joraba tungda angang ase chak chaw haiba karimati yakidre adum kapik lerami asumna masu aduna kappa matam masida mabok aduna themna bu khona bada yamna waki kona thangda nando magi saganna milang si tongduna mayumna lakre milang tonaga lai habsidi kanamatin ubanate kanamatin khangbanate milangsu yum hek yarok matam na mana thigadrubse atay amatanate
Nanau Sumila hariba ngang sibu mana thigadarabani mabu yengadarabani. Sumilana sumna mangon machi yamada phamduna mamita mapi tana mak chak chaw haibo yadba makhai mana Nando bu ngai lem mata wase milang na su ure Nando na su ure. Nando gi wakhandana mabu udabagi shawribara haduna khanmani. Nando changsila I aduga ngang sibu themi. Ai lai sidi Nanau Sumla karigino ai ngakteng udabda nangna kapitu haduna hai. Saireng kamai toge handaksu nangna makok tagadabani haduna hai. Matam masida Nanau Sumilana mamitta irasian hai. Makoina aibu saireng thiende ai saireng thibi yahonde haduna hai. Wadu tabu Nandona karige mama thore I mama na wadi khudima singado loina tammi. Madugi pawo du taba matam masida milang ase chawbana kaino matoi. Mamila singang sangangre mamila se irang langom kai maga Nando ga munumuni jingnai. Angang adugi mai thongna tariba awaba angang adumna magi haijaba kayam uthoninga matam masida makoigi iskungi oja amadi warden duga manakiba tawkiba aron mathabak aduda milang ase chawbana kaino matoki. Nando amadi milang munumuni jingnai. Aduga aranba tawba phattaba tawba inkhalakliba masagi mai pikhalakliba angang singa sida makoina asumna aron mathabak tawribasi kariguma para khara tambirasi haduna makoina thorang ama sinanaba sem saki. Hayeng amuken wari sinungai jange mayamba aroibada dan kumana amukana khurumjari.